пару хороших слов, что вы можете здесь, мы можем теперь справлять здесь такие праздники для евреев Советского Союза. Абицидон. Не мешайте. Добрый вечер, доброго дня, спасибо, что пришли. Тава Шейгатин Бано, Тава Бабаним Шейгатин. זה מפגש מדהים, שאני חושב שלא היה כמות בכלל. Я хочу сперва пару слов на иврите сказать, и потом я перейду на русский, потом нашим молодым ребятам. И אנחנו מציינים יום הניצחון של היהודים על הנאצים. למה זה יום הניצחון של היהודים על הנאצים היום? כי היום זה קו מרפאיה, ב-9 למאי. 1945, התאריך הרגיל שבו מציינים את יום הניצחון על הנאצים, הוא שייך להם. למה שייך היום הזה, היום העברי, שבו אנחנו ניצחנו את הצורר הגרמני? אנחנו ממש, ואני יכול לצטט פה, אני היום שמעתי איזה דיבור ממישהו שממש מאשר את זה, מפיו של הצורר, יימח שמו הגרמני, שאמר לקראת סופו, הוא אמר, היהודים האלה ניצחו אותי. זה כתוב בספרים. היהודים האלה ניצחו אותי. זאת כל המלחמה שלו הייתה נגד היהודים, והוא הכיר בזה שהיהודים דווקא ניצחו אותו. ולכן נורא חשוב שאנחנו נסיים יום כזה, שהוא באמת יהיה, ואולי נתחיל איזושהי מסורת מכאן, שזה יום הניצחון של היהודים על הנאצים. והיום... והיום הניצחון האמיתי הוא היום כאן, בבניין הזה, במפגש הזה, שאתם יושבים פה, החבר'ה הצעירים שלנו, המגינים שלנו, כן? אתם שמוכנים למסור את נפשכם בשביל עם ישראל, בשביל ארץ ישראל, ויושבים פה האנשים האלה כאן, שבשביל היהדות שלהם מסרו את נפשם, והיו מוכנים למסור את נפשם, והם גם חיים במסירות נפש יום-יום. וזה באמת ניצחון אמיתי שאנחנו נמצאים כאן כולנו, במקום הזה, מול שמואל הנביא, בירושלים הקדושה, בקו ישר, משמואל הנביא, דרך הבניין הזה, הוא הולך קו ישר לקודש הקודשים. וזו דרך של משיח. ואני חושב שאבותינו, של כולנו, וגם שלכם, שמחים מאוד שאנחנו עושים את האירוע הזה, ושמחים מאוד שאנחנו מציינים את היבוא, אנחנו לא חוגגים, אין פה חגיגה. אי אפשר להפוג אירוע שבו נהרגו מיליונים של יהודים, מיליונים של בני עמנו, ועשרות מיליונים שלהם גם כן. אי אפשר להפוג אירוע כזה. אפשר לציין, אי אפשר להפוג, אין פה סיבה לחגיגה. הסתיים הרצח, אז לא חוגגים, ואנחנו נמצאים פה, וברוך השם, ביום שהוא יסוד שביסוד בספירת העומר, כן? שהארץ, היום הזה של ניצחון לנאצים זה היסוד של חזרתנו לארץ ישראל. החזרתנו האמיתית של לארץ ישראל התחילה ביום היסוד הזה של חף וו באייר בשנת, אני לא יודע איזה, 45 שזה יוצא לנו, שתאריך עברי. תש"ה. בסדר? משם התחילה ההליכה שלנו האמיתית לארץ ישראל, ואנחנו ביום הזה אנשים נוהגים ללכת ליוסף הצדיק, כי הוא צדיק יסוד העולם, ואנחנו חוגגים פה, כי פה נמצאים צדיקי יסוד עולם. אתם וגם האנשים האלה. במקום הזה שנבנה במיוחד בשבילם. ותודה רבה לכם עוד פעם שהגעתם, ואני רוצה לעבור לרוסי. Я очень знаком вообще с происходящим здесь. И я готовился, все. Вы все испортили. Звук! Да, сейчас, хорошо? Я готовился, вы все испортили. Оказывается, что весь вечер был сделан для вас. Чтобы вы могли одеть филин здесь. Это большое дело. Это нет выше этого. Что такая группа
евреев, да, цадиким, которые участвуют, да, в одевании тфилим одного еврея. Для этого стоит жить целую жизнь. И спасибо вам большое. Мы находимся в святом месте Любавической синагоги, которая построена была по указанию Любавического Ребе. И он был первый, который дал даже пожертвование, чтобы построить это место. Специальная синагога, специальный духовный центр для русскоговорящих евреев. Так задумал Ребе, чтобы так было. Для русскоговорящих евреев. И нельзя праздновать ничего, и нельзя строить ничего, нельзя жить без того, чтобы положиться на прошлое, чтобы положиться на своих отцов, чтобы положиться на своих героев. И я вам говорю, что эта синагога построена специально для вас. Вот эти все 5 этажей, они построены специально для вас, чтобы это было вашим вторым домом. Потому мы вас так собираем здесь и так хотим, чтобы вы здесь участвовали. И уже 2-й год подряд, что мы это делали. И нам это очень и очень и очень важно. Нету для нас ничего важнее. И любой тут, любой человек из нашей общины вам это подтвердит. Спасибо вам большое, что вы пришли. Спасибо большое. Вы нас... Для нас это очень большая честь вас принимать. Спасибо вам большое. Я тут говорил ребятам, сегодня 26 месяца Ияра. 26 день месяца Ияра. Что было 9 мая 1945 года, это было 26 Ияра. Почему мы празднуем 26 Ияра? Потому что это день победы евреев над нацистами. Вот этот именно день, 26 Ияра, еврейская дата, это день победы евреев над нацистами, над фашистами. Да, это ваша победа. И это наша победа, всех, да? И потому вот это ребята тут участвуют, ваши потомки, ваши внуки, ваши внучки здесь на будет. Вот вижу, сфотографирую его. Транслейт для них тоже. Я уже это сказал. Раньше. Да. Анфас. Вот. И подтверждение, самое удивительное, что подтверждение вот этим словам есть от самого... Мы его имя даже не называем, да, вот этого деспота немецкого, да, убийцы. Он в последние свои дни сказал, вот эти евреи меня победили. Это исторический факт, это написано в книге. Да? Вот эти евреи меня победили. Вот это все, что было ему самое обидное, потому что евреи выжили, и вы евреи его победили. Да, и потому этот день и есть... Победа евреев над фашистами. 26 Ияра, да, день вычисления Омера, который называется Есот, что значит на русском как? Основа основ. Почему основа? Потому что основа, в тот день мы начали свой поход в Израиль. Весь наш еврейский народ. Начал свой поход вот эту, на эту святую землю. И это основа. Основа основ, потому что этот поход начали вести праведники, основные праведники мира, основные праведники мира, что это вы находитесь. Это вы и есть. Вы нас вели в Израиль вашей победой над фашистами. И спасибо вам большое за это. И нету слов, как вам отблагодарить, и нету подарков, каких можно вам давать. Нет такого вообще, человек еще это не придумал. Как вам отблагодарить за это все? Я так волнуюсь. Вот.
А, ничего, ничего. Все, нормально, сейчас. Они цели соперси был. Я хочу сейчас рассказать случай, что я прочитал в книге Севелы, как евреи 16-й дивизии, вы знаете сами, да, 16-я еврейская дивизия, да? Литовская. Еврейская. Литовская. Где были одни евреи? Да, значит, еврейская. Да, я знаю. Я сам из Каунаса, да. Я знаю. Да, меня учили что-то другое. Сейчас я знаю, что это литовская еврейская дивизия. Если бы лучше, они бы сопер, זה ספר מקרה מההיסטוריה של היהדות במלחמת העולם השנייה. הייתה הדיוויזיה זה חטיבה אולי, לא? מה זה דיוויזיה? אוגדה. כן. הייתה האוגדה 16 הליטאית בצבא הרוסי במלחמת העולם השנייה. באוגדה הזו בקשר דיברו ביידיש. ושירי לכת שרו ביידיש, והצינים עם החיילים דיברו ביידיש, וזה נקרא הדיוויזיה הליטאית, שלמעשה הייתה דיוויזיה יהודית. ויש איזה סיפור שסופר סופר מספר על היהודים שרצו להדליק נר של שבת, לעשות קידוש שבת. הביאו קצת אוכל, באמצע הקרב בקורסק היה קרב מאוד גדול, משמעותי מאוד, ובאמצע שיהיה שקט, היה נהיה שקט צד, לקחו, הם הלכו תשעה איש, התארגנו תשעה. אבל בשביל להגיד ברכת מזון בסוף צריך הרי עשרה. לא ידעו מה לעשות. אז הם מצאו, שכנעו את הפוליטרוק, את הקומוניסט, היהודי כץ קראו לו, כן? ג'י ג'י. באיזושהי צורה שכנעו אותו להצטרף אליהם. והם באחד המקומות, בהסתר, הכינו משולחן כזה קטן, קצת לחם, קצת זה, כל דבר, מה שצריך, כן? ופתאום הסתבר להם שאין להם נר. השמש שהיה איתם מרוב צער הזה שהרב שלו נהרג, הרב שלו היה חייל בתוך הבצע.